Damai di bata na sumurong siya sa loob na roha. Ima mangaramuti hati-hati ng pikiran muna di bagasa Kristus Yesus Tuhan tayo. Amen. Atane di bata di minggu sa darion di enek do sian buku Efesus 2 ayat 10 sada saat 22. Efesus 2 ayat 10 sada saat 22 di dok. Di bahani amu si Filipi Gudian natar kuar na so parsunato di kuar akan nasomal di do parsunato na pinatupan di tangan di sibuki ingon tamuma dak para jabar di Kristus hamujui di balian di harajawan Israel do amu jaladang taruni di akka perpadana baga-baga suada sihirimun jala suada di bata di amu di tanah alayang menuain di bagasa Kristus Yesus Tuhan. Jala dau pe hamuna jono gabe di bajono udar di Kristus itu hamunain. Aibana do pardamianta. Dung di pasada dan duai. Jala ditaktangi dorpi parkolangani. Ima hamuswoni. Ai di bagasa dagingna do diloha ibana patiki ima aka tona do aturan. Asa ditoppa di bagasa dirina dan duai. Gak bisa ada jom mana ber, jom damai di kamu akan ada damai di angka nadono. Aimar kita ibana ada perodalan manokot amai di kita dan dua ragami di bagasan sada turki. Asada ada be aka pai solak manang pagi cua kamu aka dongan sahara jauh rakon do akan abadia do. Jala dongan sabagas di debata. Ai di pauli-uli do amu di atas ojahnya kapostel doon panurira. Kristus Yesus sendiri do batu parsusuhi di sini. Di bagasan ibana do martomu sadok bagasi jala lamgat. Gabe coro nabadia di bagasan Tuhan ini. Di bagasan ibana do nang hamurap di pauli-uli. Gabe parmianan di debata di bagasan tinggi. Ido sahatna kadongan golongan di bagasan Kristus Yesus. Patupa hasadao do dame di bagasan Tuhan ini. Dan hasadao do dame di Portibio nanti. Menurut pemikiran di debatan. Adong do sahalak pada nama dok. Miscommunication is the number one case of all problems. Communication is your bridge to other people. Without it, there is nothing. So when it's debate, you have to solve all these problems created. So namaluan. Artinya salah komunikasi adalah penyebab utama dari banyak masalah. Komunikasi adalah jembatan orang ke orang lain. Tanpanya semuanya tidak ada apa-apa. Jadi ketika komunikasi rusak, Anda harus menyelesaikan semua masalahnya yang diakibatkannya. Molonu ngadong salah komunikasi boima terjadi akan konflik antar nama dongan sahuta, keluarga, arisan, hubungan, pasangan hidup. Dokot nama kuliah. Nama robar jadi donasi. Mungkin ada yang memadoki biasa aja, wajar dong meladok persoalan. Asal mah unang tubuh konflik. Mungkin ada yang adong doi naik mah gabe perbedaan ini biasa-biasa saja. Alai biarlah itu menjadi gabe dalan untuk analisa, mengevaluasi dalam mencegah menghadapi walaupun masa konflik na asing asal murah urusan kami murai selesai kononton nate. Eta botok konflik itu cenderung bersifat menegai, membatasi alai taboto takas molopi gudang beban masalah ditimbulkan oleh konflik. Aroa adong do konflik kotong nama baik manfaat positif. Ujungnya taboto masuk di konflik boy do gabe
keberadaannya sangat jelas. Tak binoto sadia orang binoto semua dia parona. Alai terida persoalan. Molo sodenggan ditangani, lam leleng lam tobal ma persoalan lam tibo ma ujung nanak tarkature. Ujungna komunikasi ho interaksi gabe humurang mang gabe memperburuk hubungan dua manang tolu dongan manang kelompok termasuk keluarga termasuk pasangan bojong di kuria. Umumna gabe tubuh naluri saling masih jaga diri nabi, saling membentengi diri nabi. Alana mang nabi ape jangan menghalak nasel morohana disalahkan dipojokkan apalagi ditulak diserang mana disepelekan alanya ka beban. Molo dak pas penanganan Allah mahita kecewa todongan tai dak puas pada saat tata betul. Murah-murah mai tersinggung. Jadi memang nggak dibutuhkan mencari ima kualitas kedewasaan doa emosional tak. Nah dengan sian kedua kelompok mana sini dua alam. Komplit si songono na masa di Huria Efesus ima Huria na di Asia kecil na jong di kota Efesus mayoritas penduduk na halak gorik ala pusat kebudayaan di halak gorik do Hutai Uhud kota na sibuk bisnis perdagangan. Garado top tembok na manirang halak Yahudi do na non Yahudi hati-hati. Panobaganagan akyat do halak gorik di si ala gudang na gabe bertobat gabe Kristen na sida ala ni adong matubu hamaolon na dia do bihuriai ala ha Kristeno jong di bulai sian ala jauh gabe maol mahala non Yahudi ala Ibrani marasaor do ala Yahudi na berpola pikir sektarian do penasida dak mampu majalo ala gorik di perbedaan budaya jauh dia kabar kumuan. Ujung nama ceketak doa ala Yahudi manium tradisi ada istiadat nasida jala holam membentukkan kelompok nasida sendiri do nabawa tu raja di debata. Ujung naga mau ma bangsa nasi marsaur do nasida di tonga-tonga di utiai. Ujung mau tidak mau harus terjadi pengelompokan di utiai. Apa dungarap si untuk Kristus nasida. Merasa dirinya tumimbo do nasida ala Yahudi sian bangsa asing pola didok hala nama calo parsunata do nasida dianggap nasida bangsa asingi pola era diam. Jadi hambatan nama cai balgado di hasada di Huriai dia tidak kena apostol Paulus. Jadi tembok pemisah bangsa asing do debata didok ala Yahudi dapat jabar di Kristus samujui di badian di ala jauh Israel lo aku jalanan taruli dia kapar padana baga-baga so ada sihiri mon jalan so ada debata di hamu nah di tanah bangsa nasu Yahudi di dok do bangsa bangsa Yahudi do nasu Yahudi do alai bangsa Yahudi contoh gimana terjadi tembok-tembok pemisah ini balagado tembok pemisah di bangsa Yahudi itu nasu Yahudi itu ada pada debata rohana sida dan sasito maca tibodo dinding pemisahi olah sarupa do nasu Yahudi dianggap nak dengan roh pananggate nabatuduhon hagigion masalah martabat budaya ngala Yahudi mandida bangsa nasi merendahkan negara ala dia proses nasida nah hola bangsa Yahudi do ditompa do dia hola di bata dan do nasi dan boy bangsa Yahudi masalah nasida cara boy ala Yahudi mangumi bangsa nasi molo muli sahala Yahudi tu bangsa asing dan boy ro tu pestana molo mate pe dan boy ro mamereng na mate moloro ala Yahudi tu ulau ni nasu Yahudi dianggap doi lima buah tu hamatea. Nama ulau nasu doi. Di paduru mana sida siap pada persautona, kuman dia berada tona. Dan boy martamu ala Yahudi tu Yahudi bangsa nasi. Apa apostol
Paulus madok. Dan apalah parsunaton ni narumikot. Parsunaton ni pandagi ngomong. Ala narumikot ima parsunaton na siya Kristus do ay di bagasa di bana do halak Kristen tarsunat. Dada binan ni tangan. Di situasi nasional ini diajar oleh Apostol Paulus do sada konsep asadaun, sada konsep adameon, molonain berkembang pelayanan di tengah-tengah Huria. Iku boy do marsada ruasi, alai ko jelas do asadaun nasional dia. Unang atong asadaun, nalau demon asadaun, Allah menghancurkan. Adong do asadaun na fenomenal sahali. Na bersifat lahiriah na olah markite sunat pandagi. Molonunga disunat gabeboy marsada, molonunga dipakai. Molonunga dipakai baju na nagacagi. Magabe asia di debatan asida jerpohang. Ima hasadaun nasibumay. Sada idaun siang luar alai gudang akan kepentingan pribadi di bagasan na ado ngakana na birong di bagasan orang. Itu na berbahaya. Asadaw songonina menghanyutkan na menghancurkan. Dan gabi itu adeganon. Alai orang menegakkan bentuk hasadaw di juru nasida. Tuhan na hinaha prosyon na idang molo bongot kehitungan nasida. Allah berdampak menyakiti doi kelompok manang na alam asa. Jala macam patardo konsep hasadaun nasongono di halak jahudi katihai ima hasadaun na bersifat egosentris, egois. Jala gudang do halak na marsada ala na urusan na bersifat egois. Marsada do parjahat do nongan na parjahat asa lawa manakko. Asa sada menangin-angin, nasada mengalui informasi, nasada memerek-merek, nasada menggerayani. Sada di rohan. Hasadaun na jom-jom holan alani keinginan lahu majahati. Gudang do halan na bergabung ke bisnis alani naik mengelui keuntungan materi manako. Alani keuntungan ujungna menipu sana sini. Nah penting ada untung. Dah soni hasadaun ala Kristen. Hasadaun do hadameon ni ala Kristen ima hasadaun lahu patung tomu nasaling masih urupan nasaling ol masih ulon roa ikom mana jala waspada do huria di hasadaun na jong di huria na hola mamikiri kelompok manang na diri na sendiri dan hasadaun na nyalomon ini batai hasadaun di bagasa Kristus do na ni halmon ama mata ni Kristus itu na pasadaun ala jahudi do na sejahudi gabe di bagasa Kristus Yesus mamangol sa lubangso na di Portirion nang di pasada marmite silangi do udan na naturusi jalan Kristus do na pasada jalan na padamemo di patutomo ibana bangsa Yahudi do bangsa nasi di patutomo do di bata di padang ay nunga di taliho Kristusi marhite mudar na di silangi dorpi parbolon haulangani nunga mariba kire-kire ima hamusoni ala Yahudi naso Yahudi marhite daging ni Kristus do mudar ni Kristus do dilohai ibana patiki ima katona do aturani asa ditoppa di bagasa dirina na duai gabe sada jol mana baru akan proses lah pajong-jong dan di badengga Kristus parsauran ala Yahudi do naso bangsa Yahudi marhite silang ni Kristus nang menghancurkan persoalan hidup di tengah-tengah di Portijo ala panguluan anak proses alani nang adong bete pemisa di ala Yahudi do naso ala Yahudi marganio do marganio urianio do urianio nunga di padame sude jol mai do debata ala sude bangso nunga di topa gabe jol mana baru jalan marsada mardame di adopan di Kristus di adopan di debata di bagasa nampai marasing budaya ta cara parpak kulikta budaya do agak asing bah dan boy kita masih hoso mana tidak masih latihan boy mah kita saling menghormati saling mendoakan
Marilah saling mengakui perbedaan kita, yang saling berdampingan di hadapan Tuhan. Asadame nasya Kristus itu nama jo akan ajonok do akan nadao gabe boy marsada di bagasa Kristus. Jangan ada bangsa lagi yang merasa superior dengan bangsa nasi. Jangan ada yang merasa kami dona tarjo jalan ini Asia di debata nasi dah. Jangan ada merasa bahwa dia sudah sangat tinggi, sementara yang lain dianggap menjadi anjing. Iyangin nanti. Budak di Kristus kenapa jonokon sekaligus pasada sudah bangsa ini. Di bagasan damai, di badu sudah bakar. Kami col menembak. Dung porsea col itu debata marite Yesus Kristus. Nunga di sesa debata dosata jalan di pamona kita siap protidion. Ima kadosa napa tunggu 4 bola tadi. Nunga di hari jalan di taluan Kristus. Kita mudah. Ujung naboy na kita masaw o parsora di debata. Jonok debata di kita. Lam jonok masih haulong anak kajol matulungan na bangsa tulungan na. Lam dengka mamarsaw dalam marsada di bagasa Kristus Yesus. Lam jonok halak tu Kristus. Lam dengka maparsauran di bagasa dami. Lam dengka mahubungan na ikut lam dengka na mahubungan na tulungan na jolma. Lam dao hubungan ni jolmai do Kristus. Lam dao mahubungan na jolma imut itu. Apa tanah hubungan ta dengan ta jolma bukan ditentukan oleh kemampuan kita, keberadaan kita, budaya kita, bahasa kita. Alai hubungan ta dengan ta jolma ditentukan bagaimana kedekatan kita dengan Kristus. Nang pasada kita dalam Kristen, teman-teman yang video. Puasa dong halak nalomoro hana saya berbedai dengan na jolma. Puasa saya dulu jolma asa betul. Sa sitongna aladang dengan hubungan nadok debata. Emol dengan hubungan nadok debata. Dengan hubungan nadok dengan najol. Ala dengan hubungan nadok debata. Hubungan nadok jolma pe turtar. Semuanya yang dikeluarkan yang diudia pe. Mol dengan hubungan nadok debata. Dengan hubungan nadok dengan najol. Molo dengan apalagi hubungan tado akka marsawi tado dengan tajolna pasti itu dengan hubungan tado debata. Boy mahita mengendalikan hubungan tado dengan tajolna. Kenapa saya? Ima kunci nasa situ. Nak saya ini musuh halak kita ay molo dengan hubungan tado debata. Boy do di bahwa debata rohani halaki. Nasa mamusuhin kita nasa lernei. Jalaman kuasa do debata. Ubah rohani jol manajak gabina burucu. Ay marwaso le bata pa ubah rohani na najat. Gabi burucu. Tulungan na jol ma. Ay tanggung jawabnya ala Kristen do mabuan hasadao do dami teman-teman di penguatan di keluarga. Dubobi di teman-teman di Buria. Buria nang masyarakat pekon tanggung jawab do lang patupang hasadao do adami. Nampe saya juga di hal kita unang maulo kita marmusuh do manangis sepe jaga bahasa daud hadapi asam nang tubuh 4 bola tadi tongan-tongan di doa apostol Paulus asa naik manian hurian na berkualitas somoni nang ruas na marhaporsial na berkualitas iko berbeda do kita do apa vaksinasi dirita do bagas coro di debata jalan Kristus do batu parsuhi nagari ojah dirita sama bagas coro di debata Kristus dona pasadaun jala pauliuligo kita so bagas di debata bagas joro gabe marsada jala gabe minyak kita di bagasa tundina di dona naung di pauliuli Kristus ido kita marhite-hite akka palurirang doa kapostol di gurian aparjole saat tikion marhite akka napasona olong di Kristus sudah mengarahu bahwa digaduk ala Kristen asaulo masih lorana masih halolong gabe marsada boy mardame jala sudah jolma di portibio molodang ditanda jolma do pe holong di Kristus disima tubuh permusuhan marsoal perbedaan orang maka jahat namanya di rohana alainunga ditalungan Yesus doropi parkolangan ini
Saya unang biadong konflik di tengah-tengah ni umuan ni anak Kristen. Saya unang memulul hajahat tapi hagula di bagasa rohanabi. Ay rohat tayo bagas joro ni Kristus tayo mula dong tapi halak Kristen na selalu membangun tembok pemisa di bagasa rohana ada dendam, ada kosong, ada late, ada teal. Tentu ingoma na merugikan diri sendiri do ibadah di sini. Ay bedang boy diri na mardame do marsada tulungan na jol. Marasak doroha molo sudah konsentrasi di gudian na menyelesaikan olah persoalan diselesaikan doja. Angka parhala duit, olah parbulan-bulan. Gabe tersita tenaga do konsentrasi nah tu pelayanan di seharusnya lao pasak berita kedua. Olah malum kuhurian dan mulai berkembang jalan tertunda kapak kubasio. Olah nalani nasa marabadai, tangarok ada yang tubuh mengangkat pemisah di gereja alami perbedaan budaya, bahasa, keinginan, perbedaan status ekonomi dan nasi. Namora dong napugus, nah, pumuan di namora, pumuan di napugus, urian namora, urian napugus. Alani jenis kelamin. Tapi kan tamu itu menita dua Yesus bisa lu. Abduan haluan ada yang kita. Marsada dalam mardame kita di bagasan ibadah. Ido nan yodolon Apostol Paulus di sada Korintus 12:10 ai topti nasasada ido di padidio tu kita saluhuna gabe sada daging nang Yahudi nang Junani nang atoban nang anak mata jala tu salut kita di pailupon tu di nasasada ido. Molo didok sada kita di bagasa Kristus nama lapata tu nasada unda dia mai di keluarga di huria di rumah tangga pe unang beseta baru sadar atau tidak sadar tembok bisa mari kita bahasa manang adat budaya pe manang nasi alai kota pakai masaluna dong digitai menghormati dong atai lau bataridahon bahwa orang Kristen khususnya ala bata dan nagu ibu sadar mari menghormati orang lain budaya yang lain taboto na jului sudah kita cuma berdosa alam nang olah begita merendahkan halak nah yang mengulu dia dosa. Jangan pernah kita melecehkan pelacur alahya nasida pelacur alahya berjudi alahya kerja alahya koruptor alahya penjara gabe kita leceh nasida. Molonung mangulu nasida di bagasa Kristus ikut tajakon nasida dong asa prosiau nang mangulu di bagasa Kristus rap dong kita. Atau sotong do tadokon kita mangulu di bagasa Kristus ate kape kita caca nasida. Mari kita bangun sikap saling menghormati dan saling menghargai. Semua di dunia yang akan namora dona bagus, unang adong diskriminasi di pakubasio di kuliah. Jalo nang lupa kita di kuliah na berjoli na macai bagus baka postali doho ala Kristen na ujui. Ala ibu na sida bertumbuh gabe uria na berjolo satu maingon di satu portibio. Ai somarguna jabatani ai somarguna amorauni molo dang adong holong di roha molo dang adang hadame do kasada suang-suang ni ruas na pogos na selalu merasa rendah diri merasa terhina merasa damboy marsao molo marsao dengan namora isya temo merasa tersisihkan ikon adong do kita rasa percaya diri adang adong hamorau jala adang adong hapogosan na menentukan hubungan taruh debata na menentukan kualitas di bolokta di bagasan portibio Yesus kata di dalam atau Yesus do patuh ala nilam ta'au maha sadau tadi bagasa Kristus ala Kristus do ulun huriai iko suder was di huria maolo manatap tu Kristus jala olo mangulau nani do di Kristus oma kunci kesuksesan di hasadau di sadau dia nak berbeda kemampuan berbeda marga berbeda budaya berbeda pakaian berbeda ulau dengan luas alai ala Kristus do uluat tah ala Kristus nang taberek dia bisa ada rangkah gerak tah gerak langkah kita tahu pauli waktu bagas joy adong mah relasi nama mulu adong mah hasadau
sada di organisasi, sada di pembangunan, sada sebagai tubuh Kristus yang harus menderita untuk membangun bersama. Dot mola dong las roha manang nahado roha itu sada. Molo sada dong kota imar las roha doh ma sudah ruasi marolopon. Molo sada do ruasi budiai mola dong akah maulon masih Eropan sudah mah hadok nasida terbangunkan dalam janok perdebatan. Umma akka ruas doh akka parhalado na terbangun di bagasan asada untuk halabi. Iko sudedo kuria do parhaladoi memanfaatkan tikina doh keberadaanna lahu membangun hasadauna di bagasan Tuhani asa uli pasu-pasu